Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman tarafından hazırlanan yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında konuşacağız. İsmahan Sultan'a ve Sultan Alauddin'in sonunu ne zaman göreceğiz? O halde videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz ki Moğolların girişi Kuruluş Osman'da olmuştur ve Kuruluş Osman Moğolların Sultan Alauddin'i öldürüp Sultan Mesud'u yeniden tahta çıkarmalarıyla tarihin dönüm noktasına ulaşmıştır. Alauddin'in bu ittifakını boşa çıkararak Sultan Alauddin öldürüldü ve Sultan Mesud yeniden tahta çıktı. Yani önümüzdeki bölümlerde Sultan Mesud'un yeniden tahta çıkışını göreceğiz arkadaşlar. Hepsi bu videoda. Allah hafız.